svo bara fallið í bollar. Yndislegt. Magnús minn, þú segir okkur bara hvernig þú vilt byrja. Það streymir í fólkið. Sjá. Já. Einmitt. Velkomin. Sæl og blessuð. Gaman að sjá ykkur. Og velkomin í Hannesarholt, heimili heimsmarkmiðanna. Há. Hingað er alltaf svo yndislegt að koma og ég kem eiginlega bara hingað og í einhver svona mjög innblásnum mannbætandi samræðum þegar ég kem hingað sem er gæfa og ég vil þakka Hannesarholti fyrir að standa fyrir þessum samkomum sem er bara svona kurteisisregla að mann er alltaf að þakka fyrir að ég geri það raunverulega hér af mikil sannfæringu og með hjartans þökk. Svo ég kynni mig, þá heiti ég Guðrún Sóley Gestsdóttir, vinn upp á Ríkisútvarpi, ég dagskrárgerð þar og hef fengið, eins og ég segja, að vera svo heppin að taka þátt í samræðum hér í Hannesarholti eiginlega allt á milli himins og jarðar. Á síðasta fundi þá fórum við yfir strákarna okkar, strákar sem vilst hafa leið, svolítið svona mist flugið hreinlega og hvað er hægt að gera til þess að hjálpa þeim, hvað veldur því að svona fer fyrir einhverjum þeirra. Og manni var ljóst að þeim fundi, kannski hafa ykkar verið þar, að sá vandi er rosalega umfangsmikill og litirnir sem að dregnir eru upp í því tiltekna samhengi eru oft ansi dökkir. Enda er ástæða til þess, en það er líka fullt af lausnum og það er fullt af von í þessu öllu saman. Og það finnst mér einmitt svo vel gert hjá Hannesarholti að beina sjónum í framhaldinu að akkurat því. Þeim lausnum sem eru á þessu, sem ég held að einmitt felist að miklu leyti og kom fram á síðasta fundi, felist oft í tómstundum eða áhugasviði eða ástríðu sem að búa innra með öllum krökkum og búa innra með okkur öllum. Svo bara spursmál hvort að við finnum því farveg eða hvort að það er svona varðveitt og stækkað hjá okkur og því leyft að dafna svolítið. Þannig að það er málmið dagsins og ég bind mikla vonum við það að við komumst bara einhverju svona bara kompakt lausn í þessu öllu saman. Það er alltaf von mín þegar ég legg af stað í þessar umræður. Ég vil sérstaklega ávarpa þau sem að heima sitja eða hvar sem er með snjalltækin sín og er að fylgjast með þessu í gegnum streymi og hvetja ykkur og þeir sem að hér eru stödd í eigin persónu til þess að hugsa endilega upp spurningar og athugasemdir til þess að leggja til málanna hér á eftir. Það er hægt að nálgast okkur með spurningar í gegnum netið og eins rétt upp hönd hér. Þegar mig gera það í rauninni hvenær sem er, þetta á ekki að vera predikun eða einstefnu hjá okkur, heldur endilega búa til sem ríkast spjall með þáttöku ykkar. Og við erum komið ofboðslega góða gesti hér í dag. Þetta er annað sem ég segi eiginlega alltaf en ég meina það alveg virkilega núna. Hjá mér sitja nefnilega doktor Unnur Óttarsdóttir sem er listmeðferðarfræðingur, fæst við eiginlega allt milli himins og jarðar, komum betur inn á sérhæfingu ykkar hér á eftir. Svo er það Margrét Kristín Sigurðardóttir, tónlistarkona, listamaður og kennari og Jakob Frímann Þorsteinsson, lektor við menntavísindasvið. Verið velkomin. Takk fyrir. Og þið hafið öll fjölbreytta reynslu af þessu sem sé bara unga fólkinu á ýmsa vegu, persónlega og í ykkar störfum og leik býst ég við og því sem að getur gert gagn og kannski svona auðga þeirra tilveru og styrtu í leik og starfi. Og það er það sem við ætlum að fara yfir hér á eftir. Og mér finnst fallegt yfirskriftin af hálfu Hannesarholts var listir, íþróttir og tómstundir sem forvörn og endurhæfing. Af því það er eiginlega ekki til eitt hugtak yfir listir, íþróttir og tómstundir. Mér finnst áhugamál vera kannski helst svona vægt hugtak eiginlega. Ég vil beint fara í ástríðuna en þið vitið hvað við átt. Ég held að þetta sé kannski svona einhverju þrengri skilgreiningu það sem gert er utan skóla eða strangrar námskrár sem að kannski mætti með ríkara mæli rata inn í skólana en það er líka eitthvað sem við vonandi ræðum hér á eftir. Nú ætlum ég að hætta að bladra með upphafsblaðrið mitt og byrjaði ég bara að fá ykkur kannski til að kynna ykkur og segja betur frá þessu samhengi sem ég snerti aðeins á. Það er að segja í hvaða svona kapasiteti þið hafið komið inn á þetta svið. Ef við byrjum á þér Unnur, þú hefur lengi nýtt listir og skapandi greinar sem meðferð og heilun og hjálp, er það ekki? Jú, ég er upphaflega kennari og starfaði við kennslu í grunnskólum og síðan lærði ég listmeðferð
og ég fór að vinna þegar ég var búin að læra listmeðferðina, þá fór ég að vinna inn í skólum sem sérkennari og listmeðferðarfræðingur. Og þá fór ég að vinna með börnum sem áttu erfitt með að læra og áttu oft svona líka tilfinningarlega erfiðleika við að stríða. Og upp úr því fór ég að þróa svona aðferð sem að ég hef þróað og rannsaka síðan og nýtt, sem að fjallar það að börnin þau notuðu listina bæði svona til tilfinningarlegar úrvinnslu og til náms. Þannig hef ég komið að þessu. Ég hef unnið jafnframt á stofu með listmeðferð fyrir börn sem að oft hafa komið frá barnaverndarnefndum. Ég fengi þau vísað þaðan og ekki alltaf, þau koma stundum af bara svona foreldrar koma með þau og svo er ég líka að kenna og ég kenni oft kennurum og fólki sem starfar innan skólans. Og þá er það fólk sem lærir svolítið listmeðferð og lærir myndlistina og lærir myndlistina sem tjáningu og svona hvaða svona utanumhald og skilningu þarf að vera til staðar. Og svo hef ég þróað það sem ég kalla námslistmeðferðina sem átti sem upp af þarna þegar ég var að vinna sem sérkennari og listmeðferðarfræðingur, sem sérstök aðferð sem nýtt til þess að bæði fyrir börni til að læra og til þess að vinna svona með sína tilfinningar. Og ég hef gert rannsóknir í tengslu við hvernig þessar teikni aðferði geta virka bæði vel fyrir nám og minni og eins fyrir tengsl. Og þannig að ég hef verið að vinna við þetta núna tölvöld lengi bæði að rannsaka og kenna bæði á Íslandi í háskólum eða í háskóla og í Símyndin háskóla svo Akureyri og svo ég mikið líka að kenna og kynna þessar aðferði erlendis. Og er að fara núna að kenna til dæmis í Caldwell háskóla í Ameríku, Bandaríkjunum og það fólk kom á síðasta ári til mín til að læra þessar aðferðir sem eru þá fólk sem að læra ráðgjöf með svona áherslu á listmeðferð. Þannig að ég hef verið að fara svona á ýmsa staði í ýmis lönd að kynna þessar aðferðir. Djúpar og mikla rannsóknir, alveg bara hálfín vísindagrein sem langar að vita svo mikið á eftir. Förum dýpra í það. Margrét Kristín, þú ert kennari en líka listakona og hefur gerir ráð fyrir svona reynda sjálfi gegnum þín tónlistaflutning og tónlistasköpun hvað list getur haft heilandi og mögnuð áhrif á fólk. Já. Og það kemur svo saman við kennsluna, eða hvað? Já, stundum gerir það. Sko, ég hef starfað jöfnum höndum við listsköpun og kennslu. En sem kennari þá hef ég starfað mest innan grunnskólans, lengst af við Hlíðaskóla og þá sem sérkennari. Og hef þá kennt einstaklingum og litlum hópum og getað fókuserað á þeirra styrkleika, þeirra áhugamál, þeirra hæfileika og stundum hefur einhver áhuga á tónlist en stundum hefur einhver áhuga á allt öðru og þá gríp ég það, sko, við erum öll svo ólík og það eitt af skemmtilegasta finnst mér sem kennari að finna hver er þú og hvað hefur þú fram að færa og hvernig get ég hjálpað þér að leysa það á læðingi. Við erum nefnilega öll svo dásamlega ólík og við þurfum hvert á öðru að halda og samfélagið þarf á ólíkum einstaklingum með ólíka hæfileika að halda. Og þess vegna þyrftu börn að finna það strax í grunnskóla og við þurfum að gera miklu betur í þessu. Finna það strax í grunnskóla að þeirra áhugasvið, þeirra ástríða og hæfileikar eru jafn mikilsvirði og jafn merkilegir og hæfileikar næstamanns. Og hér þurfum við að gera betur. Þá enginn að upplifa sig sem tapara í grunnskóla og þá hefur okkur mistekist alveg hrapalega. Því miður þá heyrum við aftur og aftur á fólki sem að hefur upplifað sig sem tapara í grunnskóla. Og bara mér minnist það 2 nýleg viðtöl, eitt í Kveik og annað á Vísi við unga menn sem að, og hérna, ég skráði hérna aðeins, greip niður í viðtal við annan þeirra, Bjart Skjaldarsson, sem að sagði stimpillinn að þú getur ekki lært. Þannig að maður einhvern veginn bara byrjar að trúa því á þess að fatta það og þetta étur sjálfstraustið hjá manni stanslaust, segir hann eftir grunnskólagönguna. Og annar ungur maður, Högni Hrafn, sagði í Kveik daginn, mér var aldrei mætt á eigin forsendum. Og þó að skólakerfi í dag sé miklu betra í þessu en það var áður, þá verðum við að gera miklu betur. Við verðum að bæta kerfið, bæta okkur og á meðan við erum að því,
þá þurfum við líka að grípa þá sem eru núna í efri bekkjum grunnskóla og eru einmitt þarna að missa móðinn. Hafa missa áströstið, finnst ég ekki geta lært, bara vissum það, get ekki lært. Og í því sambandi þá langar mig aðeins að segja frá úrræði sem ég brenn svolítið fyrir núna, við komum á fót hérna heima, sem starfrækt í Danmörku og Noregi, hefur verið til nokkurra ára, mjög árangursríkt. Það sem einmitt drengir 9. bekk, núna líka stelpur, fyrst voru þetta bara drengir, eru gripnir sko fá það tilboð að koma í skólavinnubúðir þar sem að þeim sko það sem tekið opnum örmum og mikilli jákvæðni og umhyggju og þeim er sýnt fram á því geta lært og maður sér, það er heimildamynd og RÚV þetta sem maður að segja frá betur og eftir. En það er margt þetta að gera, við þurfum að grípa þá sem eru orðnir unglingar og við þurfum að byrja strax þegar börnin eru lítil. Nákvæmlega. Að finna þeirra næsta. Jakob Frímann, þú kemur til okkar út frá kennsluvinklinum, ert lektor á menntavísindasviði, þannig að þú hefur þá sýn kannski á þetta þá svona standa næst krökkunum, þar að segja kennararnir okkar, og út frá hvaða kannski svona samhengið þeir koma eða hvernig jarðvegur er búin til þar, þegar þeir eru að þjálfa og undirbúa kennara undir sitt ótrúlega mikilvæga hlutverk og ert greinilega líka umkringdur innblásnu fólki á því sviði sem við komum inn á eftir. Mér finnst svo fallegt, þú prentaðir út umræðu þráð í aðdraganda þessara samkomu þegar varst að breyta þessu upp á því hvað er hægt að gera og hvað möguleikar eru til staðar og hafa verið til staðar í því samhengi sem við ætlum að ræða. Getur aðeins svona frætt okkur að lítið svona þína kannski sína á þetta þrönga samhengi eða víða sem við erum í hér. Já, ég held að sína bara vítt sko. Já, ég starfa á menntavísindasviði Háskóla Íslands og á námsbraut í tómstund og félagsmálafræði og háskólinn er náttúrulega viðfeðmur og við erum með menntavísindasvið sem eina skólum háskólans og þar fyrir fram kennsla, það eru verið grunnskólakennari, þroskaþjálfari, uppeldis- og menntunarfræðingur og tómstund og félagsmálafræðingur og þroskaþjálfari og fleira. Þannig að í okkar menntakerfi erum við með fjölbreyttan hóp fagaðila sem að mörg hver sækja sína menntun á menntavísindasviði. Það sem hefur verið svona mín svona vegferð eiginlega, ég byrja að vinna sem ungur maður í frístundastarfi á sumarnámskeiðum með börn, meðal annars Steinunn vinkona mín sem er hér inni og ég hef verið kannski kringu 20 og ég var svona hugfanginn af þessu að vinna með börn í sínum tómstundum og sumarnámskeiðum og ég bara reyði segja þetta og finn ég bara þessa góðu tilfinningu fyrir að leiða börn í sund og sitja með þeim og þau bara voru hann yfir daginn í bara venjulegu svona sumarnámskeiðastarfi og þá var ekki hægt að læra að vera tómstundafræðingur heldur þá ákvað ég að fara að læra að vera grunnskólakennari og síðan hef ég verið að velta fyrir mér þessa spurningu af hverju tengist ég fólki öðruvísi út en inni og það var svo mín svona rannsóknarferill og endaði með doktorsnámi á sviði útimenntunar. Þannig ég hef verið að tala fyrir eila námi sem gerist annars staðar en í skóla. Þrá ég sé grunnskólakennari og ég elskar hann yfir skóla. En ég held að við þurfum að fara átt okkur á því að skólinn bara hefur afmarkaða vídd. Þegar ég var að vinna í félagsmiðstöðvarstarfi þá vorum við að greina tíma unglinga, hvernig verja unglingar vökutíma sínum og hann er cirka 15-18% í skóla, hann er kannski 5% með fjölskyldunni og restin er í þeirra tómstundum. Og ef ætla núna, nú ætla ég að reyna að hafa áhrif á unglinga, hvað er best að hafa áhrif á þau? Í skóla sem er bara uppfullur og pakkaður inn, það barist það hvað á að kenna í skóla, eða ætla að fara að reyna að hafa áhrif á það annars staðar. Og ég held að það sé komið tími til að við vöknum upp fyrir að virkja fleiri kerfi. Og ég tala mikið fyrir raun og veru gildi þess að vera í náttúrunni og ég held að við höfum að gera menntun náttúrulegri. Dásamlegt. Þið heyrið það bara strax eftir þessa yfirferð, þá fyllist maður innblæstri og von. Finnst ykkur þetta ekki viðeigandi á þessum degi þegar lóan er komin og vorið er byrjað og það er sól búin að skína í allan dag? Mér finnst það alveg dásamlegt. Bara yndislegt. Og maður vill helst ekki vera hérna inni. Ég veit ekki, það er agalegt að tóa ykkur inn. En við erum aðeins fyrir rosa mikilvægan málstað. Þannig að við fórnum okkur í klukkustundu vinnu.
En Unnur, ef ég fæ kannski að byrja á þér í því, ef við reynum að skilgreina fyrir okkur á ómögulega þéttan hátt, hvaða ábata það getur haft í för með sér að finna áhugamáli sitt, að finna listrænu tjáninguna sína, að finna einhvern veginn svona gildi sitt í gegnum það að skapa eitthvað. Bara út frá þínum vinkli, hvað séu þið sem svona helsta, sem helst á því að græða í öllum öðrum en efnislegum skilningi? Já, góð spurning sko, sem hægt að svara marga vegu, eða svona það margir þættir má segja, sem að felast í því að skapa. Og einn þátturinn svona út frá listmeðferðarfræðilegu sjónarhorni, þá það að geta tjáð sér svona í máli sem án orða, sem að margir hluti sem hægt að segja án orða, og þeir eru kannski faldir í einhverjum djúpum táknum og við skiljum þeim stundum og stundum ekki. Og þannig teljum við að listin geti oft allavega komið svona svolítið djúpt frá því hver einstaklingurinn og hvernig hann geti þá tjáð það í gegnum listina. Þannig að það er svona einn af þessum mikilvæg atriðum. Svo náttúrulega listin, hún hefur svo mikið svona sköpunarvít sem að svo gott fyrir okkur öll að tengjast. Það er ekki bara í því að búa til eitthvað sem að kannski speglar það hver við erum og sem er líka mikilvægt og tjáir tilfinningarna. Það er líka oft að finna einhverja nýjar lausnir og sjá einhverja skapandi lausnir á einhverjum málum sem við stöndum frammi fyrir á einhverju allt öðru sviði. Og svo kannski talandi meira út frá listmeðferðarfræðilegu sjónarhorni þá er þessi vandamál sem að vera kannski verið að tjá í meðferðarlegu skilningi oft svona djúp og þau eru sett svona út og þá er það eitthvað áþreifanlegt, þá er það eitthvað sýnilegt og þá er eitthvað áþreifanlegt til að tala um. Og það er eitthvað sem er mjög mikið atriði sérstaklega í eins og meðferðarsamhengi, að hafa þetta tækifæri að maður sé ekki bara að hugsa um einhver svona innra með sér, heldur sé að það getur tekið það út og hort á það og þá er eitthvað til sérstaklega til að fjalla um. Þannig að það er stórt atriði. Svo að það er svona, ég held að listin sé alveg mikil galdur á mörgum sviðum. Og mínar rannsóknir hafa sýnt að til dæmis eins og að fólk man svona almennt séð, eða þeir sem hafa tekið þátt í mínum rannsóknum, miklu meira af því sem það teiknar heldur en það sem það skrifar. Og það er svolítið svona, ég hef gert stóra rannsóknir með, það eru 134 börn sem tóku þátt í henni og 262 fullorðnir. Og það kom í ljós með að eftir sem lengri tímileið að þeim meira árangursríkara varð að hafa teiknað upphaflega. Til þess að eftir 9 vikur þá myndu börnin að jafnaði 5 sinnum meira af því sem þau teiknað heldur því sem þau skrifað. Og svo talandi mismunandi svona hæfileika eða mismunandi áhugasvið, að þá skipti ég öllum þessum hópi af fólki upp í 3 hópa. Það var þeir sem myndu mest af skrifumorðum og þeir sem myndu miðlungsmikið af skrifumorðum og þeir sem myndu minnst af skrifumorðum. Og það kom í ljós að þeir sem myndu minnst af skrifumorðum, þetta var langsamlega árangursríkast fyrir þau að teikna í samanburði við að skrifa. Þannig að það var alveg bara risamunur. Alveg sama hvort sem það var til skamms eða langs tíma, þó meira til langs tíma. En hins vegar þeir sem áttu auðvelt með að muna skrifuð orð, þau myndu meira af skrifuðum orðum strax. En þegar að tími leið, þá myndu þau líka meira af því sem þau hefðu teiknað heldur en því sem þau skrifað. Þannig að það er kannski það sem við kom mest á óvart í þessu og það sem kannski erfitt fyrir þá sem eiga auðvelt með að muna skrifuð orð, skilja ekki alveg akkurat eftir svo sem að fara að teikna. En það kom í ljós að eftir langan tíma að þá myndi það fólk að jafnaði líka meira af því sem að þau hefðu teiknað í samanburði við það sem þau hefðu skrifað. Þannig að það er og það hefur verið í gegnum þessi tíma sem ég hef verið að vinna með þetta, þá hef ég verið alltaf að kynna þetta á fyrirlestrum og svona og náttúrulega kenna líka og fólk hefur sagt mér að það hefur lent í því að vera bannað að teikna til dæmis í tengslum við stærðfræði og það eru 2 aðilar bara núna nýverið sem hafa sagt mér að þegar þeim var bannað að teikna í tengslum við stærðfræði þá hættu að geta lært stærðfræðina. Og nemendur mínu hafa líka sagt mér bara þeir finna bara fyrir sorg við því að hafa ekki fengið að læra þessar aðferðir í gegnum allt skólakerfið. Þannig að það er margt sem er margur ágóðan af því að skapa list. Þegar ég hugsa út í það, þá man ég hreinlega ekki til þess að ég hef sérstaklega verið hvött til að teikna
Mikið eftir, þú hefur mikið gert á leikskóla og svo eitthvað örlítið í grunnskóla en annars var bara að fjall niður einhvern veginn þessi hvati svolítið til að teikna ansi snemma þegar ég við skóla. Já, endilega. Ég að hugsa þetta, við erum svona sjálfsmynd Íslendinga þetta ritað orð og það einhvern veginn, þegar við vorum að lýsa yfir sjálfstæði þá vorum við með Íslendingasögunar, við erum eigin tungumál og þetta þykir fínt og við erum mjög upptekin af læsi og ég held að einhver leyti hefur þetta tekið völdin, þessi trú okkur á að lesa og ritmálið og þessi hæfileiki og hann varpar einhvern skugga á þessi menntunni mikilvægari önnur, þetta tjáningaformi mikilvægara og ef þú hefur tök á því þá lyfti þér upp, þá ertu merkilegt skáld eða þá ertu merkilegur einstaklingur en þeir sem hafa ekki tök á þessum eða þetta þeim fjarri þá verða þeir einhvern veginn minna og því ég held að sé eitthvað við þetta sem tengir sjálfsmynd okkar og svo þegar við heyrum ógnina við það við séum ólæs þá eiginlega ógn við það við getum ekki lesið skáldverk. Akkurat. Það verður fljótt að vantar barnabækur og þau get ekki skilið Laxness og þá komum að hætta. Já. Við áttum Laxness en við áttum líka Kjarval og má ekki gleyma. Já, en að vera að læsa á þetta eða nota þennan miðil og ég held að þetta sé hluti þegar við erum að tala skólan að þá hann hann talsmaður þessa hugmynda menntun. Svo þetta tekinn af rituð orði og ritaðri tjáningu. Og núna þetta bara skrifað fyrir mig. Já, þú veist, ég að kenna upp í háskóla og nú ættu að gera ritgerðin bara dautt námsmat. Það ekki hægt að nota þetta lengur eiginlega. Okay. Í einhverju skilningi, því það svo auðvelt að láta aðra að gera þetta. Þannig að nú látum við skila málverkum. Já, til dæmis, það er erfitt einhvern veginn að Já, þó gerðugreindin geti gert ýmislegt. Já, það eitthvað En ef við höldum áfram Margrét með ábatan sem að þessu hlýst bara svona með ykkar orðum, hann auðvitað mjög víður og breiður en ef þú getur kannski lýst í svolítið út frá þínu sjónarhorni og reynslu. Já, áður ég gerir það án þess að vita neitt þetta þá hef ég notað þetta bara í rauninni alla mína skólagöngu þegar ég að læra til mér langan text og líka sem leikona þá teikna ég gerðan, þú veist, kannski einhver setning sem segir að hann kom og drap hann, þá teikna ég kall með sverð og horfa á myndina miklu frek, þá man ég textan. Ég hef gert þetta á einu sinni. En já, ábatinn það að finna hvar þín ástríða liggur, hvar þínir styrkleika liggja, bara óendanlega dýrmætt fyrir okkur öll. Og einu sinni lagði ég fyrir bekk verkefni sem að Þorvaldur Þorsteinsson, rithöfundur, kynnti fyrir mér sem þannig að þú teiknar hól og svo teiknar fræ og þessi fræ eru eitthvað sem þú hefur áhuga á eða eitthvað sem þið finnst skemmtilegt, eitthvað sem þið finnst þú vera góður í og þú teiknar hólinn og þú teiknar fræin og sum fræ eru farin að spíra og sum eru að verða að jurt, sum eru að stóra tré af því að þú ert búin að gera svo mikið að því að þið finnst það svo gaman og ég man einu sinni ég var að leggja þetta fyrir bekk og útskýra fyrst fyrir þeim og allir voru byrjað að teikna hólinn en það var einn strákur sem stóð og satt og var ekki byrjaður og ég kom til hans og segi bara, já, útskýrði þetta ekki nógu vel og ég segi, jú, ég bara ekki góður í neinu. Já, það getur ekki verið, bara, jú, ég bara ekki góður í neinu. Og ég sagði svo við hann bara, byrja bara að teikna hólinn, til þess að fara að hjálpa henni og svo kem ég aftur, bara að teikna hólinn. Og svo kem ég skammastund til hans aftur og hann byrjar að teikna hól. Og flestir sem að fá þetta verkefni þeir teikna bara hól og svo byrjar að fræja. En hann var að teikna hól og hann satt og hann var að skyggja og hann var að teikna strák og hann var að teikna og ég sagði að varst þú að segja að þú værir ekki góður í neinu? Viltu sjá þennan hól? Hvílíkur teiknari sem þú ert? Hann bara, hún að segja þessi góður. Ekki satt og þannig var hann ekki búinn að uppgöta það en bara það að uppgöta hvað þú getur
og þið finnst það líka skemmtilegt og þetta helst lang oftast í hendur sko. Hvað okkur finnst gaman og þar sem að styrkleikar okkar liggja sko. Þetta oftast helst í hendur og ég hef séð, ef ég má bæta einni sögu við að ég með mann svo líkt að dreng því ég var að kenna strákahóp og þú spurur sko áðan hvort ég notaði tónlistina mikið og það er stundum og stundum ekki af því að við höfum alls svo ólíka áhugasvið og þetta var hópur sem hafði mjög ólíka áhugasvið og það var einn sem var í bekknum þeirra sem var í rauninni ekki minn nemandi en ég hafði oft horft til hans því hann brosti lítið og hann virtist ekki hafa áhuga á mörgu, það var erfitt að sjá hvar hans styrkleikar lágu og mér datt í huga því ég fékk þarna tækifæri til þess ofta að fá fólk inn í skólan mér datt í huga að bjóða þessum bekk upp á breiknámskeið, fá breikkennara inn í skólan og ég bara ímyndaði mér það þarna einhverjir sem að munu kveikja á því og kynnti það fyrir hópnum, það kemur breikkennara, það verður á skóla tíma og hann var einn af þeim sem rétt upp hönd, þessi drengur og svo byrjaði námskeið og þetta voru 6 nemendur sem vildu taka þátt og daginn sem þetta námskeið byrjaði þá bara breyttist þessi drengur bara upplitið á honum breyttist og bara kom glamp í augun og hann fór að skreyta verkefnin sín í bókunum þetta skilaði sér líka þangað þannig að það og mikilvægi þess að tala tónstundir sumir sækja það út fyrir skólan en það er svo líka svo mikilvægt að getum dreiða inn í skólan og kynnta fyrir þeim þar ýmislegt, alls konar að því að líka, það hafi ekki allir tök á að sækja tónstundir út fyrir skólan. Það getur verið peningaspursmál, það getur verið bara ekki nóg mikill stuðningur heima, það getur verið kvíði, börn hafa lent í ýmsu, bæði heima og annars staðar og þau getur verið kvíðin að fara í einhvern ókunnugan hóp út í bæ. En ef það er boðið upp á alls konar í skólanum, í því þó öruggara umhverfi, þá það getur borið mikinn árangur. Jakob, fjallað þetta sérstaklega í námi kennara? Það er auðvitað tónlist og félagsmálafræðin sem að fókusa held ég alveg sérstaklega á þetta en heldur að það sé svona með einhverjum alvöru hætti búið að flétta þessu inn í kennaranám almennt þar að segja hvað gildi það getur haft að skynja hjá nemendum þeirra áhugasvið eða hvar þau gætu hugsanlega blómstra og hver þeirra svona kannski sérhæfileikar liggja. Já, nú kenn ég ekki alveg nógu mikið inn í svona grunnskólakennarafræðanum en ég nú kenni meðal hans í íþrótt og þeir sem eru að læra að vera íþrótta og heilsufræðingar. Ég byrjaði að tengja við Þorvald Þorsteinsson af því hann var með mikil svona kveikti hjá manni hugmyndir og hann talaði að markmið skólans var að gefa nemendum eða börnum aðgang að eiginleikum sínum. Já. Og meðal annars að gera það forvitin en líka hvað get ég og það en skólinn var ekki sem meira að framkalla oft ungt fólk sem að hefði vitneskju það hvað kynni ekki en ekki hvað kynni en ég held að fjölmargir af mínu kollegum menntavísviði eru mjög meðvitaðir gildi þess að hafa áhuga á einhverju og gildi forvitni og gildi þess að hafa beina reynslu en ef við aðeins veltum fyrir okkur hugtakinu áhugamál og það er svo kraftmikið orð það ef þú ert komið með eitthvað áhugan þá þarft ekki að hafa áhyggjur að þú lærið það ekki en því þú ert bara stöðugt að hugsa Þannig ég held að finna hann áhuga og kveikjan sé alveg ótrúlega mikilvægt að þá einn stór áskoran sem hefur meðal hans komið fram í bók John Haidt kvíðakynslóðina sem var að draga fram hinn geðheilbrigðisvanda af meðal annars samfélagsmiðlum og símanotkun en núna dregur hann sérstaklega til og fleiri rannsakendur hafa skoðað þetta eiginlega möguleiki okkar til að einbeita okkur eða hafa svona fókus á einhverju eða veita einhverju athygli lengi og ég held að það sé það sem við þurfum að hugsa meira og meira og það tengist áhugamálinu það að þú veitir því meira athygli sem þú eru áhuga á og það rosa erfitt að keppa við tölvuleiki en því þeir eru svo þeir alveg
og þannig að ég held að við þurfum að gera miklu meira af þessu og mér langar að tengja við tvennt hérna, það er hugmyndin hvað tómstund, það er svona tóm til að vera og orðið afþreying og hugmyndir að skólinn eigi að mennta okkur fyrir framtíðina og fyrstulega vitum við ekki, en líklega enginn í þinni sem veit hvað gott kunni í framtíðinni og alltaf verður erfiðara að vita hvað á að kenna og við erum oflítið að tala hvað eigi að gerast í skólanum, hvers konar menntun við vilja gefa áslá. En þessi hugmyndum að undirbúa fyrir ykkur framtíð sem óviss en ekki fyrir nútíma sem við lifum núna og þessi hugmyndum tómstund sem svona afþreyingu, að þetta sé bara, við erum að bíða eftir að eitthvað sé búið og svo bara fyllum við þennan tíma okkar með símanum eða við erum alltaf að reyna að fylla tómið og ég held að sé eitthvað í þessar hugmyndum að mennta þetta til framtíðar en ekki fyrir samtíman eða núið og að þetta að afþreyingin hefur við tölum eiginlega með neikvæðum hætti hana en ég held að í henni felist það ofboðslegur kraftur og ég held að skólinn þurfi okkar neina endur hugsa þetta. Já, mér finnst að við að koma fram og það gerir það svo sannarlega á síðasta fundi okkar hér að rót svo margra vandamála og mikillar vanlíðunar sé tengslaleysi og samskiptaleysi, tengslaleysi og svo gjá sem verður á milli manneskja í samfélaginu okkar. Og þetta er mikið rætt, ég held höfum nefnt þættina Berit sem ég held að flest hafi séð á þessu stíma sem stórkostlegir og mér finnst allavega í grunninn fjallum nákvæmlega þetta hvaða afleiðingar það getur haft ef við erum skilin frá samfélaginu okkar, jafningjasamfélagi og mannlegum tengslum. Það sem áhugamál tómstundir í mínum huga hafa eitt gildi þeirra í mínum huga er einmitt það að þar verða til tengsl við annað fólk sem kannski verða ekki til innan skólan eða innan bekkjarins. Við erum kannski aðeins öðrum stellingum þegar við erum að iðka áhugamálin okkar eða tómstund eða íþrótt það sem er auðveldara að mynda tengsl allavega út frá mínum bæjardyrum. Unnur, er eitthvað til í því? Heldur að tengslamyndun sé auðveldari eða það sé eitthvað svona innan þess sviðs sem að auðveldar tengslamyndun þessar samíkis? Sko í fyrsta lagi þá hef ég eins og margir aðrir áhyggjur af þessu tengslaleysi eins og ég ætla að tala og ég held einmitt að tómstundir og íþróttaiðkun og það sem fólk kemur alltaf saman með einhvern sameiginlegan áhuga á einhverju viðfangsefni að þá er það einhver sem tengir það saman sem ég held að sé bara mjög mikið atriði og þetta tengslaleysi er ekkert leyst 1, 2 og 3 með einni lausn. Það eru margar og þar á meðaltalið er það eins og tómstundir og það er tengingar sem þú lýsir fallegri tengingu við börnin þegar þú varst með þau í sumarnámskeiðunum og svona. Og þetta er eitthvað svona tenging sem kannski næst sérstaklega eins og þú tala í tómstundum og svo næsta milli þeirra er í einhverjum ákveðnum tómstundahópum og svona. Þannig að ég held að bara þeim meiri tengsl, þeim betra á öllum mögulegum sviðum. En það sem ég hef gert varðandi þetta er það að ég þróaði svona ákveðna aðferð sem ég kalla speglunarteikningu og það byggir á hugmyndin byggir á því að þegar börn eru lítil að þá fá þau ákveðna speglun frá foreldrum sínum og þannig myndast sjálfið að það raun og veru sýnir foreldrið barninu hver það er í gegnum svona ákveðna speglun sem getur átt sér stað með bara samtali eða hreyfingum eða einhvern veginn svona að fólki tjúnar saman móðirinn eða umönnaðilinn tjúnar inn á barnið og það verður speglun og það eru mjög merkilega rannsóknir sem hafa verið gerður svona sérstaklega speglunarfrumur sem virkjast í speglun sem myndir líka gerast þegar fólk er á eitthvað sameiginlegt áhugamál og í þessu speglunarfrum er talið að felist mikil félagsþroski og líka samkennd sem er svolítið grunnurinn að góðri tengingu. Þannig og ég hef gert svona eiginlega óformlegar athuganir á þessu. Þessar speglunarteikningu, það eru 2 sem teikna svona saman og svona í hópi kannski af svona 15 manns eitthvað cirka að þá er kannski svona 75% sem líður alveg töluvert miklu betur eða allavega helmingur þeir svona bara miklu betur og flestum betur og svo eru kannski
10% sem líður bara ekki neð breytir engu og svo eru kannski einhverjir 15% sem líður vel. Þannig að þetta er ekki alltaf alveg bein braut. Sem líður betur að vera við það að... Sem líður vel við að teikna. Já. Og það kannski ekkert endilega slæmt. Vegna þess að það getur verið, sérstaklega ef það eitthvað svona mögulega bjóða upp eitthvað meðferðarsamhengi, að þá getur það verið bara eitthvað tilfinningu sem koma upp á yfirborðið í tengslunum, í tengingunni. En fyrir allflesta, eins og bara teikning yfir höfuð í skólakerfinu, fyrir allflesta er það bara frekar svona aðgengilegt mál, en það getur verið fyrir suma erfitt. Fyrir börn til dæmis sem eiga kannski ekki mikið bakland og eru kannski ekki með eiginlega svona innri stuðning eldur, að þá geta komið upp alls konar tilfinningar og það er kannski þar sem að við þurfum sérstakar svona þjálfun og skilning og úrræði til þess að geta gripið. Og það er kannski þar sem að erfiðleikinn er að raunverulega að innleiða þetta þannig að vel sé sko inn í skólakerfið eins og ég held að geti verið gagnlegt fyrir svo mjög marga á svo mjög mörgum sviðum. Að þá þurfum við bæði skilningin og þekkinguna og líka ákveðin úrræði fyrir þá sem að eiga kannski mjög sárt að binda. Margrét, mér finnst þessi dæmis að þú varst aðan á stráknum sem að var kannski svolítið þögull og hérna tilbaka en blómstraði síðan í breakdansi. Það hljóma smá eins og dæmis að einhverju sem að loksins fann hópinn sinn eða fann einhvern hóp til að tilheyra og þessi tilfinning sem að við þráum öll held ég svo ríkulega að tilheyra bara einhvers staðar og ef við finnum kannski ekki þá tengingu innan bekkjarins í skólanum að þá er þá tengingu hugsanlega að finna í tómstund eða hvað. Já, tímalaust. Já, bæði að tilheyra hópi og líka vera að finna að þú getur eitthvað sem þér finnst svolítið merkilegt sko. Og kannski öðrum finnst það líka svolítið merkilegt sko að verða stoltur af einhverju sem þú ert að gera og finna að þú getur það hvort sem það er með öðrum eða hérna på einn spýtur. Já. En svo er það líka náttúrulega eins og þú nefndir Jakob að þá erum við í samkeppni við samfélagsmiðla tölvuleiki, stafræna veruleikann allan og þangað sækja krakkar að mínu mati einmitt þessa tilfinningu einhver leiti að tilheyra. Þú getur fundið alls konar félaga sem að spila með þér tölvuleiki, þú getur fundið félagskap í því að spjalla við einhvern á bakvið, þú veist, í skjóli tölvuskjás þar sem þú hefur vissa stjórn sem er ekki til staðar í mannlegum raunverulegum samskiptum. Er þessi barátta við samfélagsmiðlana töpuð eða er einhver vonarna í því að það sé nægt aðdráttarafl í breakdansinum að það geti togað í burtu frá tölvuleiknum eða hverju því sem þú ert að gera á netinu? Hvernig birtist þessi barátta í þér, Margrét? Sko, ég hef fundið talsverðan mun, nú er ég ekki að kenna núna, ég hef ekki kennt síðustu 2 ára en ég verið að vinna að öðru, en ég fann mikinn mun síðast þegar ég var að kenna miðað við kannski 4 ár aftur í tíman, hvað þetta var mikill bardagi, sko, við tölvunar og síman. En sko núna eru skólar að bara leggja símanum, þannig að bara fá eins frí frá honum. Og þá er þessi, sko, þörfin fyrir tengingu við annað fólk er svo rík að ef við bara erum ekki með síman hér, hann er ekki við hliðina á okkur, eða tölvan, þá held ég að, sko, að slagurinn sé ekki unnin, ekki tapaður segi ég, nei, en þetta er ansi flókið. Einmitt, við vorum búin að nefna hugtök eins og samhygð, empatíu og tengsl og þetta tvennt er bara svona, í mínum huga er þetta tvennt bara svona algjörlega glóandi í giltum stöfum, af því mér finnst eins og samhygð og empatí að sé að deyja út nánast og það er alltaf þessi stóra spurning hvernig við getum þjálfað þetta upp í börnunum okkar, hvernig við getum fundið til með hvort öðru, sett okkur í spor hvort annars, skilur við. En það má heldur ekki tala um þetta á miklum hamfaranótum. Jakob, þú nefnir út í kennsluna, tengslinn náttúruna. Það sást í góða þræðinum að þar man fólk eftir viðleitni fortíðarinnar í því samhengi. Og fyrir mína parta þá væri bara flott bara ef við getum bara skoplað öllum upp á hálendi einhvern veginn að þá væri vandinn leystur bara. Eða bara upp í Heiðmörk. Já, nákvæmlega, af því að ferskt loft, útivera, einhvern veginn vera í tengingu við náttúruöflin og finna þau á bara fésinu einhvern veginn. Það er strax lækning í því fólkin. En við búum á Íslandi, þetta er kannski ekki, þetta er kannski ekki raunhæft allan ásinsvík, en aðeins bara að tala hreinlega bara láta gaman svolítið geysa þetta út í kennslu og svona ábatan og gildið í því að koma krökkunum út, hreinlega.
Sko fyrst, það er svo margt að gerist í haustum á mig núna, ég veit ekki hvernig það komast út í mér. En fyrsta lagi held ég að tala fyrir útivist. Útikennsla er ákveðin svona ögumæli, því við förum út til að læra því sem er úti. Ég er ekki að kenna þér úti, heldur ég að gefa það að kosta að læra úti. Úti lærdómur. Já, og úti nám, og þetta er mjög breytt svið. Skandinavíu er talað frílúfslíf. Og eitt af svið sem ég er að rannsaka núna með doktorsnefnann í Kimberley er vilt kennslufræði eða wild pedagogies. Það sem við gefum náttúrunni, gerum hana samkennar okkar og við fögnum óvissu en við erum ekki að flýja hana. Og en ég held að ef við lítum á veður sem tæki til að kenna okkur eitthvað og því fjölbreyttir að þeir meiri möguleikar. Ef við sjáum möguleikana, og ég minni doktorsrannsókn, þá tala ég affordances eða möguleikar þess að vera úti. Og það við erum með á Íslandi, til dæmis erum við eyja og við notum hafið og ströndina alveg bara fáralega lítið í námi fólks. Og það er sama, við notum jöklana mjög lítið. En samt er þetta að við erum Íslendingar, við kennum okkur við jökla, en þeir sem fara á jökla í menntunarlega tilgangi erlendir nemendur sem koma hingað í þúsundatali og fara upp á jökul. Þannig að það er eitthvað þarna við þetta, hvernig við horfum á þetta, og þú byrjar að afsaka það sé og vont veður að vera úti. Það er bara eiginlega alltaf gott veður. Og vont veður er mörgluti sól og hiti fyrir jörðina en það er að hrekja fólk á vergang og mikil hiti og mikil þurrkur. Þannig að ég held að það sé spurningu bara hvernig við vinnum með þessar aðstæður. Þannig að það er í náttúrunni að tala tengsl við sjálfa sig, tengsl við aðra og tengsl við umhverfið. Og það er eitthvað við hana sem eykur þetta. Hún hraðar þessu. Og þannig að ég held að vera gaman að bara svona hætta eiginlega okkar svona að vinna með fordóma okkar gagnvart því það sé svo erfitt að vera úti. Og svo eru sumir sem bara vinna úti allan ársins hring. Ég er kannski smiður, ég er að slá á púsi. Og hann bara kemur heim og hún bara eiginlega kátt klukkan 5 og var kalt í dag. Nei, ég bara klæddi mig vel. Og þannig að en það er eitt sem ég langar að hugsa varðandi tengsl og kynslóðir. Að þessi hugmyndum að við séum að læra bara með fólki sem er jafnaldrar okkar. Og það brottar eiginlega upp þegar þú byrja að vinna með áhugamál. Að því ég fór einu svona námskeið í flugunýtingum sem var þegar við byggum á Sauðárkróki og kennar í skólanum upp á námskeið og ég var að læra flugunýtinga með synum mínum. Og við vorum alveg jafningjar í því. Og svo fórum við að veiða fisk. Men þetta er svo heilstætt og fallegt ferli. Þannig að ég held að við erum að skoða hvernig getum búið til meiri tengsl á milli kynslóða og mikið óleika aldursápa. Við erum til dæmis eitt verkefni sem við erum þó að sem heitir krakka með krokkum, þessi krakkar í 9. bekk fara að tala samskipti við krakka í 5. bekk. Og það er bara stórkostlega árangur af því. Það sem þau eflast í að vera fyrirmyndir ef þau líka að þjálfa yngri krakkana, þannig ég getur gett heilmikið í því. Og svo er eitt orð sem er eitt svona nokkur fallegust orð íslenskrar tungu og félagsheimilið er eitt af þeim orðum. Og ef við hugsum það sem að félagseimilið blómstrar, þá er það alls konar aldurshópar sem kom inn í það. Og ég held að við eigum að fara að endurvekja félagsheimilið og setja það inn í alls konar hverfi í þéttbýli og segja, heyrðu, eins og Hannesótti, komið hingað inn, ólíkir hópar, eftir áhugamálum með einhverjum hætti. Sumleyti held ég að bókasöfnun okkar sé að þróast í þess átt og þau geta gert það meira þegar þau þurfa aðserka sér annars konar karaktera til að vinna þar. Ég held að þau þurfa svona, ekki endilega bókaverði, en þú veist svona fólk sem er svona bara að tósa fólk inn á alls konar forsöndum. Ég veit ekki hvert ég var að fara með þessu en ég fór ekki nógu mikið gildi þess að vera úti en það er bara rannsókn á þessu sviði eru svo svakalega víðtækar og eru alltaf að segja okkur aftur og þetta hefur gríðalegt gildi. Og börnin sækja í það. Börnin sækja og rannsóknum er að segja bendi þess að þegar
við skoðum hvort að barni velja að vera úti eða fullorðni, þá er fullorðin sem stoppar það. Og vandamálið að auka útiveru, útivistu, útinám í skólastarfi ekki börnin eða ungmenni, það eru kennararnir sem þeir eru óöryggir, þeir finnst þau ekki að vera nógu undirbúnir, það allt og lítil áhersla lögð á þetta í menntun kennaranema, bara fárulega lítil að og svo bara nenna sumir ekki. Þannig að þetta alveg spurningu það. Svo aðrir sem hafa tilengað sér þetta og gera meira en aðrir. Þannig getum við virkað því í skólanum rosa margir sem að vinna sem stuðningsfulltrúar og skólaliðar. Virkjum þetta áhugasama og öfluga fólk. Og svo langar mig að segja frá einu verkefni sem ég hugfangir að núna. Og það að hugmyndin skólaskip. Og að því ég held að það sem tengist líka hafinu, akkur eiga Íslendingir skólaskip. Við vorum með Dröfn sem var, ég notaði þetta frá til 2004 eða 2006 eða eitthvað, en mjög margar aðra þjóður nota þetta sem svona skólastofu, fljótandi skólastofu. Og hvað það sem við getum lært þarna, varandi samvinnu, samkennd. Hrafnhildur Sigurðardóttir sem unni mikið með og starfir í Sjálandsskóla, hún talar að þegar við fyrir út með krakka þá verður svo mörg tækifæri fyrir það að sýna óumbeðna hjálpsemi. Og hvað eykur meira samkennd en að það að geta lána þér vettlingana eða húuna eða hjálpa þér yfir lækin eða hjálpa þér að standa fætur. Og þau eru stöðugt að gera þetta á þess að ég sé kennari segi nú átt þú að hjálpa. Þannig að en ég held að hafið og við sameinumst það að kaupa flott skólaskip fyrir íslensk ungmenni og við getum litið til fyrirmynda víða erlendis þetta. Það nefnilega svo mörg tækifæri. Hugsið ykkur allt það sem við höfum nefnt hér bara á skömmum tíma og maður finnst þessar lausnir einhvern veginn vera bara svona í seilingafjarlægð en hvar skortir upp á að við fléttum þessu inn í námskrári eða hleypum þessu almennilega inn í skólana og snemma, strax, til dæmis á leikskólastigi, það annað sem var rætt mikið að við kveikjum ekki á þess að meðvitund nægilega snemma, við grípum ekki inn í nógu snemma, við kveikjum ekki á skynjurum nægilega snemma einmitt á veikleikum og styrkleikum krakkana, eins og einhver múr þarna á milli, Unnur, til dæmis í þínu rannsóknastarfi og öllum þínum fræðum, þú hefur verið bæði hérlendis og erlendis, finnst þið vera eitthvað viðnám gagnvart í að applikera þetta? Eða fordómar, eða þetta alltaf réttri leið? Ég vil bara segja það mjakast. Já. En þetta mjög áhugaverð spurning og maður hugsar oft þetta, akkur þungt að breyta bara yfir höfuð og akkur þungt að breyta í menntakerfinu. Hvað það sem að gera það og Jakob kom alltaf inn á alveg góðan punkt áðan varðandi þetta ritaða mál og hvað við metum það mikils, kannski í samanburði við margt annað. En ég held að það sem það þarf náttúrulega að gera, það bara fræðsla og það þarf að gera rannsóknir og sýna fram á að það eru ákveðin hluti sem að virka allavega líka. Og ég hef alltaf sagt varðandi það sem ég verið að gera að til dæmis svo menntun í skólunum, að hún mikilvæg. Menntun á bókina, menntun þessi rökræna menntun sem bara hefðbundi menntun eins og við bjóðum upp á hana. Ég held í raunverulega að við séum ekki að meta hana nægilega lengur. Að það að læra eitthvað, að það veitir líka styrk og það hollt. Það ekki bara það ekki bara þekkingin sjálf sem að náttúrulega veitir ákveðin styrk, en það líka bara hugsunarferlið og styrkja heilan og ná tökum á einhverju eins og þú nefndir áðan að það gefur manneskinu svo mikið og ég held að listin eins og ég er líka búin að sjá þetta gerast hún galdur inn í þetta ef að hægt að tengja þetta tvennt saman að þá getum við farið á ákveð flug en það margt sem þarf að huga að varandi eins og ég sagði áðan varandi það að þjálfa fólk til þess að gera þetta skilja þetta, rannsaka þetta og
og vera eins og ég sagði á hann líka með ákveðin úrræði. En eins og ég segi aftur að ég held að sko skólinn að við getum borið bara enn meiri virðingu fyrir honum og við erum að mæta heimsmarkmiðunum í því að við erum að bjóða öllum upp á menntun sem er alveg stórkostlegt með það sem aðra þjóðir geta gert sumar. Og þannig að þar held ég að við eigum bara að halda áfram að leyfa okkur líka að gera svona raunhæfar kröfur og hvetja börnin áfram til þess að læra og gefa því tíma og gefa því athygli og að nota kannski líka fleiri svona óhefbundnar leiðir og aðferðir fyrir þá sem eiga erfitt eins og til dæmis að nota teikningu og jafnvel læra úti og læra gegnum tónlist. Það eru svo margar aðferðirnar sem að geta hjálpa okkur að einhvern veginn ná tökum á þessu. Í staðan fyrir einhvern veginn svona, ég held að við svolítið miskilið þetta, hvað er að veita börnum sko svona ákveðna umhyggju. Við höldum að það sé kannski að draga úr kröfum, skiljiði. Sko í staðinn held ég að það sé alls ekki að draga úr kröfum, en það er kannski að vera til staðar fyrir barni þegar það er að læra, skiljiði. Af því það er erfitt að læra og það finna allir fyrir einhverju svona mótstöðu og vilja ekki læra. En ef maður hefur einhvern með sér, hvort sem það er úti, hvort sem það er í tónlistinni, í listmeðferðinni eða kennaran eða sem að kannski þarf nú að sinna ansi mörgum, að þá er miklu auðveldara að læra. Þannig að við getum haldið áfram held ég að gera kröfur en við þurfum bara að vera með börnunum í gegnum það. Einhvern sem til að vera til staðar, taka augun af símanum í stundakorn og veita þér athygli og næra þig á þann hátt. Nú er ég búin að einoka ykkur. Já, fyrirgefðu mér. Bæta við þetta sko að hérna ég er svo sammála þér og mér finnst við og þér líka, svo góði punktar frá okkur báðum. Já, og svo fyrir hugurinn á flug og ég var að menna að segja þetta. En sko við þurfum líka, finnst mér, að hrista meira upp í kerfinu. Það sko þó mjög margt gott sé gert í grunnskólanum í dag og mjög margir kennarar gera góða hluti. Þá tel ég að við þurfum aðeins að hrista upp í og losa böndin og til dæmis að veita miklu yngri börnum val miklu fyrr. Við þurfum ekki öll að vera, og það er of mikið þannig ennþá, á sömu vegferð samtímis. Af því að áhuginn okkar er svo ólíkur á ólíkum tímum og mér finnst að börn eiga að fá að velja miklu meir og miklu fyrr, sko alls kyns smiðjur. Einhver vill fara í vísindasmiðjur, þessi krakkar geta verið helteknir af dýrum á einhver tímabili og þau geta svo boðið upp á dýrasmiðju, þú getur bara sökt þér í allt dýr fyrst, í þennan mánuðin og svo og fyrst listasmiðjur, tæknismiðjur, alls kyns valmöguleikar sem er hægt að vera snemma en þess að áhuga hvatinn er svo sterkur þegar hann kemur inn þá fer allt á flug sko í huganum, þá er svo gaman að læra. Já, meira val og meira tengsl, það þarf að vera nægum mannskapur á gólfinu því að þessi tengsl sem þú varst að minnast á mitt áðan og það hef ég upplifast þegar ég er sko með minni hópa og stundum að tala kannski sérstaklega áður fyrr að það var neikvætt að vera tekin út úr bekk en ég hef upplifað það svo oft þegar ég er að bjóða nemendum upp á að koma í minn smæra rými að það bara komast færa að þeim vilja vegna þess að þau sækja í að fá meiri ró, þau sækja í að fá sér tengsl við kennarann sko, og sem kemur auð á þau og er að spjalla við akkurat þau og þessi persónulega tenging sko, í öllum erli dagsins og nútímas. Þannig að við þurfum að hafa nægt fólk á gólfinu til þess að tengjast nemendunum, sjá þegar eitthvað bjátar á, sjá hvað þau þurfa, hlusta á þau, hvað þau vilja, fyrir hverju þau brenna. Og þar er áskorun fólkin að ná nægu fólki fjármagn fyrir því auðvitað. En eins og ég er búin að einoka ykkur, nú ætlum ég að opna fyrir spurningar úr sal sem ég vissum að séu hér eða af netinu. Magnús? Já, það er ein spurning af netinu. Hún hljóðar svo: Börn flosna oft upp úr áhugamálum sínum þegar þau upplifa það að þau eru ekki að standast kröfurnar sem eru gerðar til þeirra, sérstaklega þegar þau eldast og áhugamálið orðið að alvarlegu máli. Hvert er mat ykkar á þær kröfur sem eru settar á börn, sérstaklega í klassískum listum eða íþróttum og er hægt að finna jafnvægi milli þess að gera kröfurnar gæði án þess að tapa gleðinni og félagslegum ávinningi? Frábær spurning. Fylgir henni hver spurði? Hildur. Þakka minni kærlega fyrir þessa góða spurningu. Það er brottfallið sem mikið hefur verið fjallað að það er eins og þú veist það gerir, það sé einhver svona vara sem skil
oft held ég á táningsárin, þegar komið unglingsár, þegar þá krafan ástundun og metnað í tómstundinni er farin að bítast á við skólan og krakkar upplifa held ég mikið álag og pressu og kannski þá bara hægt að gefast upp. Mér finnst þetta svo góð spurning hvernig er hægt að viðhalda sko gæðakröfunni á sama tíma. Hvernig blasir þetta við ykkur? Eru kröfurnar of miklar í tómstundum og þá kannski sérstaklega í samhengi við klassík? Orðið frjálst. Klassík er ekki mitt svið en ég get svarað íþróttir. Já. Byrjum á íþróttunum. Þar eru miklar kröfur mætingu og klukkustundir sem það eru undir. Og það er alveg, bæði hafa íþróttir ótrúlega mikil og jákvæð áhrif, þáttaka barna og margt. Ef við horfum á að við höfum nokkur menntakerfi og eitt kerfi sem við höfum náða mjög mikið að svona strúktúra sig er íþróttakerfið. Og þannig að þar eru menntaðir þjálfarar og það eru mikil ástundun og það er kerfi í kringu þetta og krakkarnir skrá sig til leiks og svona. Og ég held að það kerfi hefur mörgulítið skila fínum íþróttamönnum og sumir segja við þurfum að gera meira afreksfólk og eitthvað slíkt. En ég held að þegar þú ert byrjað að hafa áhuga á fleiri hlutum en íþróttinni, en þetta er ekki bara þú ert að missa áhuga einu, heldur þú byrjað að fá áhuga á kannski bara verið meiri samnindu við aðra krakka og eitthvað slíkt, að þá eigum við að flytja hluti og nota þetta að stunda íþrótt og gera það annar staðar. Og mörgum ár síðan var ég heimsækja félagsmyndur í Danmörku og þau voru með fótboltaklúbba. Og þannig að krakkarnir hittust og voru að spila fótbolta, þau höfðu ennþá áhuga á því. En þau höfðu bara ekki áhuga að æfa þetta 5 sinnum í viku, hversu oft. Þannig ég held að við getum nota athöfnina sem lím, en við bara setjum hann í aðeins annað format. Ég held að íþróttafélagið getur líka gert meira af þessu að bjóða upp á val. Og í þessu tilfelli var kannski hætti viðkomandi einstaklingur í fótbolta þegar hann var 13 ára. Hann hélt áfram í svona frístunda fótbolta þegar hann var 15 ára og sagði, mér finnst þetta svo gaman, ég ætla bara að fara aftur í liðið mitt. En ég hætti ekki. En ég bara fór að nota þetta öðruvísi. Þannig ég held að það sé svona liðurinn í þessu að nýta þessa krafta sem áhugamáli hafi en vera ekki of fókuserar á þessi gæði og árangur. Æðsta markmið er ekki endilega alltaf að búa til afreks íþróttafólk. Nei, og það er nú bara fyrir, hér eru spennandi spurningar. Já. Bara fylgja aðeins eftir þessu með íþróttirnar. Takk fyrir fyrst af öllu fyrir afar góða og gagnlega umræðu. En mér langar þess að fylgjast eftir með íþróttirnar, sko, þetta með keppnisíþróttir, því að þú veist, það er með sér, sko, ég veit ekki hvort það er í öðrum löndum þannig að ég þekki allavega ekki að sé, sko, heimsfréttir eru færðar til af því að það er einhver keppni í gangi. Þú veist, við leggjum ofboðslega áherslu á keppni, talandi það sem þið sögðu svo fallega þá enginn að upplifa það hann sé að tapa, en þarna einmitt að vera ala á því hversu mikilvægt það er að vinna og ef einhver vinnur þá tapar einhver annar. Mér finnst þetta eitthvað svo óheilbrigt að það er kannski bara mitt vandamáli, ég hef ekki áhuga á þessu. En hvernig er hægt að forða börnum frá að verða fyrir áhrifum af þessu? Takk. Kannski keppniskúltúrun ef við tökum það. Og ég segi eitt í þessu, ég held, sko, í grunnskólanum allavega, þá þurfum við að leggja áherslu á að allskyns áhugamál og allskyns styrkleikar eru jafn merkilegir. Það er svolítið merkilegt að vera í fótbolta. Þykir krökkum, sko. Og svo eru kannski, sérstaklega góður í honum, sko, en svo eru annað sem kannski er ekki eins flott. Og við þurfum sem uppalendur og kennarar að kynna ýmislegt fyrir þeim og að allt sé jafn merkilegt. Og til dæmis veit ég af óbúslega góðum félagskap í Nexus, félagskap, Nexus Noob sem býður upp á alls konar námskeið og það er mjög svona kærleiksríkt samfélag og stundum einmitt kynslóðir að spila saman og allskyns svona sem er ekki eins mainstream mætti kynna í skólanum, þannig að það sé merkilegt að taka þátt í þess að við hinu og hafa þess að við hinu hæfileikana og aðeins að dempa fókusin á keppni. Til dæmis í íþróttum og stundum í skólanum
þar sem á að kenna bæði eitt og annað, stundum svolítið mikil áhersla á boltaíþróttir sem eru gjarnan keppnisíþróttir. Ekki satt? Við fléttum þessu aðeins saman við þá spurningu sem barst á netinu, en sem finnst það mjög áhugavert að velta fyrir sér kröfum sem gerir til krakka í klassískari tónstundum sem skilgrendar eru svo, sem ég held að séu að breytast rosalega hratt og þurfa að berjast hreinlega fyrir því að úreldast ekki í samanburði við aðra hluti. Ég ræddi við píanókennarinn minn gamla sem var alltaf biðlisti eftir að komast til Svana Víkingsdóttir, mamma Víkings Heiðars, og spurði hvort það væri alltaf brjálað að gera hjá henni og hún sagði nei, píanónám er bara leiðindi lok. Það er bara sökkandi skip. Þetta verður umbreyst svo svakalega vegna þess að krakkar gangi ekki sjálfviljugir lengur inn í þá dýnamík að þurfa að standa skil á vinnu sem þau vinna heima fyrir með sjálfsaga einu sinni í viku andspænis einni mannesku. Þetta þykir ókvæðanlegt og mjög kvíðavaldandi. Og hún var að segja mér frá því til dæmis það bara gerist í dag, gjarnan að krakkar senda skilaboð korteri fyrir píanótíma, treysti mér ekki píanótíma í dag, með 15 mínútna fyrirvara. Þannig að þarna er eitthvað skrítið að gerast og einhver breyting að eiga sér stað, og ég velti fyrir mér að þið að tala að áhugamál eigi að vera jafn rétthá og ég nota jafn mikillar virðingar í huga okkar. Núna erum við upplifað tímabil það sem að bara ef þú vilt vera félagslega tækur þá verður að vera í fótbolta, virðist vera. Bara allir foreldrar, alveg sama hvað áhugasviði þeir eru, senda börnin í fótbolta svo þau eigi bara séns gagnvart jafnöldurum sínum. Þið vitið, og sú krafa er gríðarlega frek að mínu mati oft á mæting af hálfu foreldra á öll þessi mót. Þau flunkast landið þvert og endilangt. Þau þurfa að reiða mikið fé af hendi bara til þess að krakkarnir geti stunda fótboltan og allt þetta. Og ég er að hugsa hvort að við séum einhvern veginn að missa sjónar á því, eins og þú nefnir breakdansinn. Skilur mig, sem að margir krakkar finna sig í hip-hop dans. Jakob, þú þannig komið inn á graffiti listir sem hafa til stráka. Ég veit margar strákar sem hafa ógeðslega gaman að hjólabretti og rappi, en annað kannski einmitt ekki að læra á fiðlu, fattiði mig, eða fara í fótboltan. Og ég er að velta fyrir mér, höfum við vilst af leið í skilgreiningu á því hvar við staðsetjum tónstundir? Eða haldið að við séum að farast í rétta átt á því að við séum svona aðeins að opna hugan gagnvart í að píanónám geti verið alls konar og tónlistanám, skiljiði, og það sé jafn merkilegt að læra ballett og breakdance. Eða eru fordómarnir aukast að minnka? Þetta er ótrúlega mikið spurningi það. Eitt er til þess hugmyndir, íþróttir sem hugtak er orðið svo flókið að því það er alltaf því eitthvað sem við gerum þegar pínu lítill og mamma og pappa horfa á, og svo í eitthvað svona kommersial út í heimi þess að þú fær borgað 100 milljónir á mánuði fyrir eitthvað svona. Ég veit ekki hver talan er eins og ný. Þannig að við eigum ekki alveg orð yfir þessa ólíku athafnir og þess að, en við vitum hérna sterku félagslegu stöðu sem þú farið við það að vera góður í fótbolta og hvað fótboltin er komin á sér sterka stöðu í samfélögum víða sem er alveg verðt að skoða og rýna í. En aðeins að því við erum að hugsa þá sem eru kannski fallin þessa braut og ég held að við þurfum að velta því hvernig náum við til einhverja sem ekki í mainstream, þau eiga kannski ekki samleið með skólunum og það var þessi saga sem að ég spurði bara vin og kollega á Facebookinni hvaða skilaboð hafið þið inn í þetta samtal hér. Og þá sagði Magnús, góðu vinnu minn og fyrirmyndi nemandi, sögu af því að þegar hann var að alast upp í Breiðholti og var komin svona aðeins að brautinni og þá var götusmiðan sem var að gefa krökkum kost á að vera í graffiti og þetta var mikið deglagi á Reykjavíkurborg með þetta eigum að vera að kenna graffiti og þetta myndi ekki bara aukast það að vera krota og eyðileggja borgarmyndina og þarna var ég held ég að vinna í Hinhúsinu þessu tíma og þá vorum við í deiglum með þetta en þú þarft á einhver tímapunkti að fara á þann stað þar sem unga fólki er. Akkurat. Og ná tengslum og það var ná tengslu við hann og eftir svona samtöl og einhver aðal í félagsmiðstöðinni segir Maggi hvað hefur þú áhuga að gera? Og hann hafði áhuga á að skrifa texta, semja texta
vinna með eitthvað svona sköpun í gennum texta og hann svo setur inn í þessa færslu mynda og svo nokkuð setna kom svo þessi kennari, þessi starfsmaður í félagsmiðstöðinni með bók til hans bara óskrifa bók og svo hérna er bók fyrir því að Maggi átti ekki bók til að skrifa textan í og hann á ennþá bókina og kveðjuna frá þessu starfsmanni og svo Magnús var mjög hvað maður segja stóð sér frábærlega í því að vinna á þessu starfsvettfangi, að vinna í félagsmiðstöðum með ungu fólki og það þarf okkur til mikið að þú ert að fara á þann stað sem unga fólki er og það hefur stundum verið þau staði sem við erum ekki og það er ekki allir sem geta verið þarna. Ég held að ég var ekki bestur til þess að ná til ungs fólks erlendu bergi í Breiðholti. Ég veit ekki hvað ég hef að gera. En ég veit að það er fullt af fólki sem er ógeðslega gott í því sem við þurfum að fá til að fara til þeirra þar. Og félagsmiðstöðvarnir með frístundaheimili eru og ég held til að mynda að það sem ég vil nefna hér og ég held að sé gríðarlega mikið veitt að því við þurfum að segja hvernig gerum við þetta. Við þurfum að búa til kerfi. Við þurfum að viðurkenna það að þetta gerist ekki nema gegnum eitthvað kerfislegar athafnir. Við eigum skólakerfið. Það er eitt af hlutamenntakerfum. Við eigum þetta öfluga íþróttakerfi. Við þurfum að efla félagsmiðstöðvar frístundakerfið. Og til dæmis eiga félagsmiðstöðvar að vera opnar öll kvöld eða alla daga. Nú er það almennt þannig að það eru opnar kannski frá mánudögum, miðvikudögum og föstudögum frá klukkan 19:30 til 9:30 eða korter 10 eða eitthvað. Þegar ég var að vinna í þessu þá voru opnuð 9 á morgnana og til 11 á kvöldin, alla daga vikunar. Og við hefum á sama árangri, þetta var eins og við myndum segja við grunnskólan. Grunnskólan er opinn á mánudögum, miðvikudögum og föstudögum frá 8 til 11. Og þið að gera sama og þið gerðu 1900 og skilji. Þetta er bara, við verðum að skapa þessa félagslega vettvang og það þurfum að búa til kerfi í kringum þetta. Akkurat. Og þú ert að hafa típurnar sem geta farið út í þessu hópa og ná tengslum. Já, og þarna komum við kannski inn á það, þarna er skjól að finna og tengsl við annað fólk, samskipt við annað fólk, einhvers konar athvarf. Og það dugir að vera. Já, og dugir að vera, nákvæmlega. Og það er kannski, held ég að liggja ákveðin galdur að búa til örugt rými, þar sem fólki líður vel. Og önnur, það er náttúrulega bara það sem þú hefur rannsakað öðru fremur. Mér langar að fræðast það hvaða þættir einkenna örugg rými og hvernig getum að búa þau til svo vel sé. Það sem að fólk þorir einmitt að koma og vinna tilfinningarlega úrvinnslu í gegnum ýmiss konar sköpun eða annað slíkt. Já, góð spurning sko. En mér þetta er náttúrulega mjög gott og gilt allt eins og maður tala með sko að efla svona félagslega alls konar vettvanga fyrir fólk. Og það er bara frábært og það eru mjög margir sem geta nýtt sér það. En svo erum við aftur að tala um fólk sem að þó þetta sé til staðar að þá getur það ekki nýtt sér það. Og þá er eitthvað kannski brotalög einhver staðar. Og þá þarf að vinna það jafnvel á einhverju svona meðferðarlegum vettvangi og stundum er það kannski getur það gerst inn í listmeðferðarstofu eða svo þarf það kannski ef það er eitthvað þeimin alvarlega þá þarf það að fara eitthvað á jafnvel inn á einhverju stofnun eitthvað svona þannig að það eru alls konar stig á þessu. En svona almennt séð það að búa til þarna örugt rými eins og við skilgreinum það í listmeðferðinni að þá er það þessi sem er svona algjörlega auðséð eins og það sé næði og það sé enginn að meiða neinn og það sé ekkert ofbeldi og þannig að fólki sé örugt þannig og svo náttúrulega við komum að meðferðinni þá er það þagnarskyldan sem veitir líka mikið öryggi og svo kannski innst í þessum kjarna er það sem er svona talað með svona tilfinningalegt öryggi og það kemur ef maður finnur að einhverju að hlusta og maður finnur að einhverju er til staðar og það er eitthvað sem að fylgir manni þannig tilfinningarlega. Og dæmir ekki. Já, og dæmir ekki og gefur þetta rými til að hlusta og til þess að skilja og spegla. Það er alveg ótrúlegt hvað svona speglun virkar, svona fólki finnur mikið öryggi ef það finnur að það er verið að spegla það því þá er eitthvað svona, það gefur eitthvað sátt á það hver manneskjan er. Og það er svona kannski alveg innsta öryggi. Að það sé einhver sem gefur manni bæði speglun á það hverju maður er og leyfir mann að vera það. Margrét, er raunhæft að búa til svona rými í bekknum, í skólanum?
Sko, inn í sjálfur skólastofunni Já. með 25 nemendum. Já. Sko, Og einum kennara. Kennarinn verður að skapa öryggi þannig að nemendunni treysti honum og kennari verður að sjá alla nemendur sína, hlusta á þá. Það mikið tengjast þeim, já, en það og það mikil vinna fyrir sko með 25 barna hóp, en þetta vilja auðvitað allir kennari gera, en við þurfum, sko gjarnan mættu vera 2 kennarar í hverjum bekk, ef bekkir eru rúmlega 20 börn, en við þyrftum meiri mannskap til þess að geta gefið börnunum þennan tíma sem að tengsl krefjast. Já. Jakob, ég held að kannski mótrök, ef ég þurfti að þína til einhvers konar mótrök gegn því að við gefum tómstundum auki rými í námskrám og innan skólans. Séu þau að þá einhvern veginn heldust þú lestinni að verða með eftir á í einhverjum svona námslegum viðmiðum, skilur við, nágranna löndin og leskilningur og að þetta allt saman. Og ótti okkar nú þegar orðin mjög mikill og ég held við séum öll komið með svona einhverja kollektífa tilfinningum það að við séum alltaf eftir á og séum alltaf einhvern veginn svona reyna að halda í við nágranna þjóður hvað þetta snertir. Heldur þú að það sé raunin að ef við verjum meiri tíma í útiveru, tómstundir, áhugamál, eitthvað sem utan kannski stífra námskrár, að það komi niður á hinu stífa námslega, starffræði íslensku? Sko, ef maður fer í það, hvað eigum við að læra í skóla og hvað eigum við að kenna í skóla? Og venjulega snýst nám í skóla við erum að læra á samfélagið og við erum að læra á þessi fyrir utan skólan. Svo ákveðum við einhverju tímapunkti í þróunarsögu mannsins og ekkert fyrir mjög löngu síðan að besti staðan var að gera þetta inn í skólastofu. Og fjöldaframleiðsla á borðum og stólum í heiminum byrjaði þegar við stofnuðum skóla. Og þessi hugmyndum að við setjum við svona borð og við lærum við svona borð. Og það voru áður, þú fórst lærir að vera smiður í gegnum að fara í eitthvað svona lærlingsferli og þú varst þannig masterar af þína iðn og meira svo hún var svo djúpt í þér að þú heitir smið eða sjúmeikar. Þessi hugmyndum það að ég varð starfið sko. Og þannig að ég held nei, ég hef ekki áhuga, ég held að þetta snúist þessa hugmyndum að mæla þekkingu bara dálítið biluð hugmynd í raun og veru sko. Að við getum bara mælt það með einhverju stöðlum prófum. Ég held að við þurfum að taka það á. Og vera að bera alla saman. Já, og þannig að ég held að og við þurfum einhvern veginn að ná sjálfstraust og sterkari sjálfsmynd að þora því að segja nei á sér, við erum bara að undirbúa ungt fólk í Íslandi bara vel með okkar aðferð, hvort sem við skorum að slærri að herra á einhverjum mælikvörðum sem eru þvert á. Ég ætla að taka eitt Við hefum ekki tapað í keppninni. Nei, ég má ekki taka í keppninni sko. En ég nefni eitt sko að því oft talað ungt fólk á Íslandi hafa eitthvað sérstakt og ég held að við séum annars og aðra þjóð, við erum ekki, að vera Íslandingur ekki sérstakt. Það merkilegt, við erum ekkert öðrum eins en aðrir. En stundum hafa þau eitthvað sem væri kannski sköpunarkraftur. Ég tek bara dæmi sem ég held að því ég var að ræða viðburð í morgun með svona viðburðavarp, hvert fólk til að hlusta á það, og vorum að tala viðburði eins og músíktilraunir. Hvað var músíktilraunir búið til sem raunveruleg menntunarúrræði, bara ótrúlega mikið. Og nú var ég komið þrá sem ég ætlaði að spinna sem ég held ég og skrekkur líka sem leys. Já, skrekkur. Þar sér maður Ástríður blómstra hjá krökkunum. Það ekki tekið fyrir í PISA-könnuninni. Nei, og það sem ég ætla að þráðurinn sem ég myndi þetta aftur sem betur þess þegar ég var ákvæm að stytta framhaldsskólann í 3 ár og það sem gerðist meðalans við það að krakkar eða ungt fólk minnkaði þáttöku í því tómstundastarfi sem við vorum að gera í framhaldsskólann og þannig þenni að þekking minnkaði þegar reynsluheimur takmarkaðist og ég var nú bara leikrit í MH bara á síðasta sunnudag. Það var stórkostlegt. Þetta flókin langur texti sem voru að syngja, þetta inn í skóginni og út í skóginni, og þetta var stórkostlegt leikrit. Hvað haldið þau að læra því að setja upp þetta leikrit?
En við einhvern veginn töldum það að við vildum að koma fyrr út á vinnumarkaðinn til að við getum fengið fyrr einhverja tekjur að þeim eða eitthvað. Og svo flest hafa náttúrulega ákveðið að taka bara gap year að fara, eða mörg hverja að fara í lýðháskóla til Skandinavíu eða á Íslandi. Þannig ég held að þau gera það með fótunum. Það fullt af ungu fólki sem í dag fyrir í lýðháskóla og þeir eru sprottin upp annarri menntunarhugmynd. Sem meðal hans menntunarhugmynd áhugamálið og læra gegnum athafnir og þannig að Þau fóru að sækja sér það sem við erum ekki að skaffa þeim. Ég held að til dæmis, já. Og en þú nefndir eitt og þau voru að nefna þetta með kvíða og að og það eitt sem að menn hafa verið að tala að ungt fólk þegar að koma inn í framhaldsskóla eða koma inn í háskóla þá sé að í vaxandi mæli í defensive mode eða í varnarham en ekki í svona discover mode eða uppgötunarham. Það mætir inn í nýjar aðstæður og sumir segja tengir þetta mjög sterkt uppeldi þeirra á samfélagsmiðlum. Það sem þú átt að óttast náungan en ekki vera forvitin hann. Og ég held að við þurfum að vera að vinna með þennan að þú mætir ekki stað, hvað get ég lært hér? Eða hvaða fólk áhugavert að kynnast hér? Og ég er bara búin að kynnast ykkur og þið verið mínar vinkonur og við höldum hópið saman og við verðum hvort annað. Og ég vil helst ekki vera með fólki sem ósammála mér. og svo bara segja, það veldur með kvíða. Við þurfum að fara inn í þessa pínluti svona flóknu svona sem ég held að maður komi inn í hvaða námsaðstæðu sem og fara að hjálpa þér að verða í svona ég ætla að fara að uppgöta hér. Akkurat, óhræddur. Vera óhræddur. Þú verður að hafa tíma til þess að vera það líka í grunnskóla sem barn. Því það er ekki, þú þarft ekki að hugsa prófi sem á föstudaginn, heldur leyfa þér að vera og tíma, við gleymum honum ótrúlega oft. Þetta tekur tíma. Og það er náttúrulega það sem af skornum skammti. Við höfum jafn ekki tíma núna og áður. Akkurat. Og við höfum nógar tíma. Og þegar ég var á kafi í frístundastarfi þá hafðum við miklu meiri tíma en skólinn sem hefði raun og verið miklu meiri tíma með krökkunum en við vorum að fara með þeim kannski út fyrir bæinn í nokkra daga og það gerist svo margt á nokkur dögum í samveru og þess eigum við að lyfta upp og þetta eigum við að formin en við verðum að vinna kerfislega með þetta, við megum ekki bara að segja svo gerir einhver þetta og ég held að við þurfum að búa til setja kerfi sem eru fyrir utan skólakerfið á jafn háa stall eins og skólakerfi sjálft. En í þessu samhengi, ég var að spá í með þessa uppstillingu að tómstundir geti tekið tíma og orku frá krökkunum sem það gæti verið að nýta í að læra að hagnýta hluti. Er það ekki svo að einmitt skapandi starfið það getur skýrt hugsun, aukið einbeitingu, þú talaði aðeins minnið og þannig þvert á móti svolítið unni með og jafnvel svona eld námsárangur í öðrum greinum, er það ekki, eða þessi blandað rétt saman? Sko, þetta er alveg frábær punktur sko, því að ég man bara að ég fer alveg tilbaka þegar ég var að kenna, þá var maður stundum með svona erfiða bekki og ég bara man eftir einu augnablikki þegar ég sá sko börnin sem voru svo erfið stundum, þau voru með hendurnar í pappamassa og þau voru að gera eitthvað svona samfélagslegt verkefni, áttu að búa til eitthvað land og þannig að lærðu alveg helling og mér fannst ég bara, hvað getur þetta verið, bara þetta var nýtt barn sko og ég sé þetta líka á stofunni á mér, því að það kemur börn sem eru með alls konar náttúrulega greiningar og ofvirkni og athyglisbrest og allt svona og ég trúi ekki að barnið sé með ofvirkni og athyglisbrest, af því það ég sést ekki hjá mér. Það er svo listin, hún geti einhvern veginn snert við einhverju sem er svo róandi og er svo líka annað í þessu, því þegar ég er að tala fyrir þessu semst að teikningar aðstofi nám og það aðstofi minni og svona, að þá er sagt við mér sko oft, það tekur of langa tíma, en ég gef, í rannsókninni þá gef ég alveg nákvæmlega jafn langa tíma til þess að leggja á minnið, það er hérna börnjúlega á 15 ár og svo er það 7 ár þegar ég vildi að fullorðnum, það eru 7 ár til þess að teikna og 7 ár til þess að skrifa og það er alveg jafn langa tími fyrir þetta en það fer dýbra í minni það sem þau teikna svona að jafnaði almennt séð þannig að ég held að sko, þó okkur finnist þetta við eiga kannski taki lengri tíma og nú þegar ég er að kenna fólki listmeðferð þá nota þetta mikið og ég finn að það tekur lengri tíma kannski að leggja inn eitthvað hugtak og skilja það en þegar þau eru búin að skilja það þá er eins og sé búin að skilja fyrir lífstíð skiljiði þó að kannski þetta geti tekið aðeins lengri tíma að svona sjatla inn
að leiðin virðist einhvern veginn verða miklu dýpri. Þannig að þetta svona eitthvað svolítið misskilningur hjá okkur með tíman og ég held líka eins og í tónlistindunum að ef þeir eru líka tengja miklu meira nám og kannski jafnvel gert sko, að þá verið að fara alls konar að læra á annan hátt og nota aðrar svona stöðvar og aðra virkni sem að virkar líka sterkt og sérstaklega líka með. Þetta læra hluti á mismunandi vegu. Já. Og eitt af því jákvæða sem kannski gervigreind hefur fært okkur þessa sögu sem ég hef verið að heyra undanförnu krakka sem að standa frammi fyrir því að þurfa að læra tyrfin mikinn bálk af texta sem þau færa yfir á gervigreindina, yfir á hlaðvarpsform, þar sem eru tvær manneskjur að spjalla saman á léttum nótum þetta námsefni. Og þar með læra þau í gegnum eyrun í staðan fyrir að lesa sig í gegnum textan. Já, og tengslin. Já, akkurat. En það eru alls konar lausnir í allir þessari tækni líka. Fleiri spurningar á sal. Ein hérna, þetta nú ekki spurning. Ragnar heiti ég, stofnandi Hannesarholt. Ég stenst ekki mátið að deila 75 ára gamlu ráði úr þessu húsi. Það var hérna eitt af kvenfélögunum hér sem voru máttarstólpa samfélagsins í den, eins og kannski núna, en ber minn á. Lestrarfélag kvenna var hér í 10 ár með bókasafn og gerðu ýmislegt og meðal annars þið voruð að tala áðan að vera að læra í öryggi, vera í heimanámi í öryggi og vera séður og vera tilfinningalega. Þær voru hér, þessar kvenfélagskonur, alls konar konur úr bænum með námsaðstoð. Þær lánuðu út bækur, það voru á upplut, sagði einhver kvenréttindakonur á upplut og voru með námsaðstoð, venjulega konur úr bænum. Þannig að það er svo margt sem hægt að gera sem til hliðar við kerfin sem við getum gert. Við erum kannski bara búin að gleyma því af því að það er allt í svo miklu fari núna. En þetta var semst miðja síðustu öld. Þannig að sýnir fólk örlæti í athyglinni sinni og orkunni sinni. Akkurat. Hjá hvort náunganum. Í þjónustu við samfélagið sitt. Einmitt. Sem er svo fallegt. Við reyndar rættum svona hugmynd í Delta Kappa Gamma fyrir nokkrum árum en það var aldrei af henni. Hvað dreymdi manni hér uppi. Já. Þannig að grasrótin getur gert svo margt ef við gefum okkur tíma. Svona. Önnur spurning, já. Takk fyrir. Þetta hefur verið mjög áhugavert og skemmtilegt. Mér langar bara að nefna þegar var nefnt skólaskip hérna áðan að við hjá Reykjavíkurborg erum að undirbúa slíka námsleið, ótrúlega spennandi og koppið með okkur í meðal annars háskólinn og tækniskólinn og það fyrir nemendur á grunnskólastigi. En mig langaði til þess að spyrja ykkur að því hvort það sé eitthvað, því ég allavega hugsa alltaf svona heildstætt skólinn er ekki bara skóli, hann er í samfélaginu og við í skólunum verðum fyrir áhrifum af því sem þar gerist. Er eitthvað að ykkar mati í samfélaginu sem þyrfti kannski aðeins að breytast til þess að við myndum ná betri árangri eða værum að gera réttu hlutina, veit ekki alltaf hvort við erum að gera meira eða minna eða aðra hluti innan stofnanana, ég veit það ekki, það er stundum alltaf svona eitthvað mat, en er eitthvað í samfélaginu, einhver breyting sem mætti verða svo að skólunum og krökkunum okkar myndi ganga betur? Stórt er spurt. Já. Áskorun á ykkur þrjú. Já, ég hef með svar. Byrjum á þér, Jakob. Já. Þessi spurning kom ekkert tíma hvers konar samfélag þarf skólinn. Og ég held að þetta sé alveg ótrúlega mikið var spurning að því nú fer ég þó nokkuð inn í skóla og með námskeið og ýmislegt fleira og það er fáar starfsstéttir sem ég ber jafnmikla virðingu fyrir eins og grunnskólakennar. Þetta er gríðarlega kræfandi starf og nemendahópurinn er bara mjög fjölbreyttur og við erum náttúrulega með miklu fleiri erlendu bergin áður og svona og svo eru fólk með fötlun, þetta er bara fjölbreyttur hópur sem við þurfum að mæta og ég held að annars vegar þurfi skólinn þéttan hann þurfi að eiga foreldrahóp sem þekkist
og það eitt af það sem hefur breyst dálítið við COVID, að við erum ekki ennþá búin að ná upp öflugu foreldrastarfi við og þannig ég held að skóli þurfi á foreldrum að halda þessi þekkjast meira innbyrðis og geti veitt hannig barnahópnum eða nemendahópnum meiri stuðning og leyst mörg mál sín á milli í staðinn fyrir að segja skólinn eigi að leysa þau. Þannig ég held að og það þurfi og ég ætla að tala við koma eina hugmynd sem ég náði ekki framkvæma þegar ég var í stjórn foreldrafélags sem var eftirlitslaust foreldrapartí. þar sem við búum til uppákomur þar sem foreldrar koma og eru saman og kynnast. Eða þegar við komum inn í skólan sem foreldrar að kennarinn notið sömu aðferð á okkur og börnin, gefa okkur kost á að tala saman, kynnast og þannig eflum við skólastarfi með að efla samfélag foreldra. Ég held að við eigum að tala að meiri virðingu skólan og svo held ég að við eigum að leggja aukna áherslu á sjálfstæð félagsleg rými í hverfum. Við getum kallað það félagsheimili eða félagsmiðstöð þar sem að við erum að gefa fólki úr hverfinu almennt kost á að koma inn og eiga þarna örugg svæði og þessi að blanda aldurshópum og svona. Þannig að við styrkjum þannig svona félagsgerð hverfana. Við horfum á Reykjavík. Þetta er eitt svar. Það var margar leiðir svo sem ég sé. Einhver breyting sem þér finnst öskra á okkur? Sko, kannski þurfum við bara öll að taka saman höndum og aðeins að anda dýpra bara öll og það er mikið stress í samfélaginu, mikið erill, það er allir að fást við svo margt og svo höfum við skjáin okkar sko, og maður sér aftur og aftur og grípur sig í því sjálfur líka að vera með skjáin og maður sér kannski foreldrar með barn á kaffihúsi og bæði erum við jafnvel með skjá sko, við þurfum að átta okkur á þessu hvað þetta er ofboðslega sterkt afl og leggja frá okkur og anda djúpt með börnunum okkar og sko samfélagið verður allt að hugsa sinn gang hvað það varðar og svo er þetta með sko báðir foreldrar vinna oftast mikið og stundum nær fólk ekki endum saman einstæðir foreldrar þurfa jafnvel að vera í 2-3 vinnum þannig að lágmarkslaun séu það há að þú getur sinnt fjölskyldunni og barninu líka það er eitthvað sem er mikilvægt. Sannarlega. Já, ég er sammálaði sem við nefnið að auka alla svona staði þar sem fólk getur komið saman og tengst og virðingu fyrir skólanum og virðingu fyrir kennaranum og virðingu fyrir menntunni og hversu bara hólpin og heppin við erum að hafa alla þessa skóla fyrir börnin. Ég held að það sé bara svona viðhorfsbreyting sem að þarf að vinna í og svo þetta að við öndum dýpra og síðan rólegri. En það sem ég held að sé kannski kjarnin í þessu sem að myndi fleyta okkur mjög langt sem að kannski er ekki alveg auðséð og það er það sem Sæunn Kjartansdóttir hefur verið að tala varðandi tengsl ungra barna og foreldra. Og þar byrjar þetta. Þar byrjar að búa til einhvers konar félagsþroska sem að endist manneskjunni ævilangt ef vel er hugað því og þar held ég að við getum sparað mikið af seinni vandræðum ef að það sé meira lagt upp úr þessu og fólk fái aðstoð jafnvel við þetta og að eins og þú segir að það sé ekki verið í skjá mikið að það sé verið að tengjast börnunum að ég held að þetta sé svona eitt af þessum grunnatriðum sem að myndi hjálpa okkur mikið ef við myndum vinna með þetta mál. Eitt af því sem við hafa verið að tala er að draga úr samfélagsmiðlanotkun og barna og símalausu skólar og þetta eru svona stóra bylgjur erlendis, menn hafa verið að breyta lögum eins og í Ástralíu og svona og ég held ég sé alveg inn á því að við höfum að minnka þessa samfélagsmiðlanotkun barna en við höfum líka auka frelsi og athafnamátt þeirra. Þannig að, og það er mikið, við höfum að annars vegar gera æskuna aftur, svona, setja leik
inn í æsku barna með markvissum hætti, útileiki og fleira. En líka held ég að við erum að endurskoða einmitt sem við höfum í dag og það til dæmis að gefa krökkum kost á ferðast til dæmis Reykjavík eða sitt nærumhverfi og eigivegum. Við erum að ofvenda þau. Ég held að við höfum ofvenda börn í raunheimum en vanrækt höfum í netheimum. Og ég tala eiginlega meira fyrir aðgerðum í dag sem gang út á það að hvetja krakka til að fara sjálf út, ferðast sjálf sitt hverfi og vera ekki svona upptekinn af hugsalegum hættum þar en vera blinda hætturnar í netheimum. Og dæmið það til þess að bara hjólreiðar, það eiginlega fátt sem við getur gefið barni að það kann að hjóla og þekki sitt umhverfi því það fær svo mikið frelsi til að ferðast langt. Og ég sem dæmum þetta, þó að það hafi alveg tvær hliðar, að við erum með útivistatíma á Íslandi. Það á ensku erum við með curfew, það bannað fyrir börn að vera úti eftir ákveðin tíma. Og við lítum á þetta sem bara hluta því að búa til fallegt og gott umhverfi fyrir börn. Og ég held að þetta sé svona gömul hugmynd sem við þurfum að endurskoða. Af hverju bönnum við börnum að vera út á kvöldin? Hvaða hugmynd það? Sem líkur, við gerum þetta þegar við vildum ekki vera inn í miðbæ drukkin, sko. En hvaða skilaboð þar hið ytra umhverfi? Það hættulegt. Já, hættulegt til dæmis að vera úti þegar myrkur? Eða þurfum við kunna það? Það myrkur dálítið í janúar í Íslandi. Þurfum við ekki að læra bara eins og það? Þannig ég held að við þurfum líka að endurskoða svona hugmyndir sem að við ramma krakka inn og þetta ekki, það miklu færri börn í heiminu sem búa í svona curfew en ekki, sko. Þetta mjög sjaldgæft að þetta sé beitt sem svona tækjabörn. Það svo margar kjarnasetningar sem hafa komið fram hérna í kvöld sem að bara, það að feitleitra helst sauma í eitthvað, gera eitthvað skapandi úr þeim. Svona lykil sannleikur sem hér hefur komið fram. En við verðum að hætta. Tíminn endarunnin í beili. Takk fyrir ykkar góðu innlegg og innsýn og visku. Þakka ykkur sem að sitja hér í salnum og ykkur sem að heima sitjið fyrir einstakar hlustun og nærveru, fjarveru. Takk fyrir mig. Þetta var frábær fundur. Dr. Unnur Óttarsdóttir, Jakob Frímann Þorsteinsson og Margrét Kristín Sigurðardóttir. Takk fyrir okkur og við höldum vonandi þessum samræðum áfram í netheimum og raunheimum og sem víðastum vettvangi. Og skólana út á sjó og upp á hálendi og takk fyrir okkur. Takk.